Son unos boludos, le dije que esperen. No lo pude filmar, boludo. Ya te filmo, Seba, dale. Mira, acá se puede ir ancho para allí y para allá. No te vas a quejar como el monte ahora. O sea, el monte, yo cuando vi esto dije, el monte se muere con la moto y encaré igual.